थोइबन तपना हाई ओजा मतमसु फनियामना थेंगली सा खाना साथोकनब तौरसी वारी लीरेंगे मतमदी थेंगलबनी नुंगथेलगी मतम हाइबदो हौजिक ओइरी तोमालना होय होय साथोकलसी आना खोइसु साक यामना लममन लाओ लाओ सखुमना संगसी असुमना साक जाब तोकपगा तोमालना पीबा ngamaga loyagado thindorei तोमालना ngasiगidi na khoi ani hallo nong matang sabada wari makhado amuk liragi asi haina piba ngambada karigumba posak mari khak pirai aibungo piba asi pahillo namang na hade kari na uribado udana banangi famung kangthol makhong mari aduda thamuko aduga tuma matamdasu long na tongbano siaplaga tomuko piba ngambana fani mama asi haidena pirakliba posak ado lawsili tomal loya da amung onsilai aduga ibungun loya nangi nasal nupi ado ayama matamda mathanda lahengano khara kupna senauko mama so nongma sa thoraki loyana hoi mama adudi ai khoi amuk hanjakragi tomalna phare phare mama su sangkragi numidang tasilakli pibang amba tomalna hairakpagi matung in kangthol makhong marida tomalna pirakpa posak ado thami aduba mahakna maiba tomalgi de chalui asi pirai asi hairi haibadi mamaga mapaga da taktuk lamdi ashomdana loya adusu sanu adubu kumna senajari adubu sanugi maung matawdudi karisu tawdabagum amuk lairi ngaihak leibaga angaubi amagum mathanda wari sanai mi makhol taragan karisu tawdaba saduna adum tummin lei loya adu sakumna sangaktuna aima sak loirabo shanana ha loire haibi masu kaubirao sari ngaida sahaunaba tawrasi loyana hoima ai kaurak lagi asi hairam laga sanugi kada lakpada sanu adudi magi kada masil morum sonduna jago shadun lairi loyadi sanuna tawribado uribani adubu karisu khangdaba saraga thongjil paldagi leplaga sumna kauri san tabro sanu jago sharambado sab leplaga karisu tawdabi amagum tumina lei loya sangsilaktuna san sak sar silao imaga pabunga sungai hauri sanuna thamo ai saningdri loyana numidangi sara hen bafate nahi khitangda oirabasu saru lao asi sandi maramok pani tamuna haibe inbini lao asi hairaga sanugi khudang ado pairaga singlubada khangaudi sanuna loya ado laktana illaga khonjel ani longna laura ami nangumanasu aigi khudang paiba he nakhoi amata aine liam namada tharoi aigi lamida eto khudimak loina hakani sanuni inbada loya ado longna makhwang ado yasinduna tai ngakoi kaiboi tawduna sanudi yengi makholama takhibaga sanaga maniga dusu kaasida chensilai mamaga mapaga na sanglakpada sanusu sangsinduna loya adubu hagot piri manina karino hausiki makholama takhibagum nateni nakhoyani bo hausikda launga khibra loyana pabung kaishu tawdida sum sanga aiga phagi tawnabani sanudi wa mata ngangdi tuminelei sanana ihe ai khoidi pa pakhaluredana phari lao sak sa thurasi makhoi puna harau harau sak ado saminari loya songe haki mamangda sanuna tawkhibado ningsinglobada masado tu sungba fawi sari basak ado ninata na sabu fawu ngamdri amuk su chanudi yenglibani kari tawrakadagi khanna shanana haima sakto sarodana kaidoragi hautrabo loyana sari yamna hawida sak tokpaga sanu adusu mamaga sakumna thabak ado tawminaduna lehori mani sumagi kada sangkhri loyana somda tumina thorlaga khoijo lekha maduna lai kadi yahondabi ka singado sinba thungna othokli aduga mapalda thamduri ngaihaki matung sanu ado asung konfingla madagi yamna sauna makuta pairama kolado khanganglang chenthokri sana adu khangpre khangi tawriba mawng aduda ngakpana kham thingkhri maniga loyaga susanglai sanana pakatna ibimado amukta tanasi kari tawrabano aisu gyana mata tahodri manina haibango chalo mapalonda
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯥꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯔꯨꯕꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯒꯦꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯔꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯪꯂꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯒ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯝꯗꯅ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯁꯤꯟꯕꯒ ꯆꯅꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯍꯤꯞꯄꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯪꯖꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯛꯂꯣꯁꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯟꯁꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯂꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯆꯤꯊꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯏꯁꯤ ꯀꯩ ꯇꯨꯝꯊꯔꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥꯗꯅꯤ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯡꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯨꯟꯒꯠꯄ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯅꯨ ꯃꯌꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯏ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯁꯦꯟ ꯂꯣ ꯀꯪꯈꯨ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤ ꯆꯅꯨꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯆꯅꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯁꯤꯀꯩ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯄꯤ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯪ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯪꯂꯨꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯐꯝꯃꯨ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯏꯪꯊꯔꯤ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯝ ꯃꯪ ꯑꯃ ꯃꯪꯂꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯕꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯋꯥꯏꯁꯤꯠ ꯂꯝꯇꯩ ꯃꯊꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯒꯗꯕꯁꯨ ꯀꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯗꯨꯅ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯀꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯨꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏꯕꯁꯤꯅ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯟꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯄꯤꯕꯥ ꯉꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯎꯔꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯟꯇꯛ ꯏꯔꯥꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯂꯣꯌꯥꯅ
Ima ai si handakti thaba khara sinba ado itau piba su karom da laiki banoi ma thoinu na maningi faido matek to amukta taw khayu hai ki bani en sangna pi khara thajin si haidina loyana adudi ai ma gi manakta amukta sanglu khigi loya piba gi manakta laktuna ai taw ai nang unaba lakli bani piba ngambana hari I ai taw kai leiregi alauni aswai da wari sasi loyana ngai khuni nang bungarang mama to wala pirakpa pot ado kanabro piba ngambana kanai hana gumna tumba yadaba akiya khang tawdo tawdri mangda sulakri ado sanu ado kamai tawrabai taw loya sorama sangna hondoktuna skari haigadabano aisu khangdri taw adu marangini aine laklibasi piba ngamba pakatna itaw sanbu kaidawragi haisibo asi amukta mayek singna hayo loyana haina sum khanmada thawaido sangi haksangda domak leiraba mali mi leiragana kasu tawdabagum adum fajena wari sabi yai aduga mathanda leiba matamda kari karino jaja yamna tawida khangdi ngarang su aine loni yengbada asi haiduna ngarang thokiba thawdok pumba adu loinamak liri piba ngamban hari adudi taw ai khoi yamna thuna mama to malgi manaka sataba yaroi loyana mama to malgi de salasi ngarangi wari makhado lihalasi adugo sanasi bukanna bakari upai leigi haibado hanglasi taw piba ngamban hari ngai ko leibak tawbasi losilam phigi adugo sak saraga salasi imana su jingadana ba loyana hoi fare dudi losilasi ashu taw yaksilak agi asumna leibak tawudu losinduna iru maitha jarega sak ising sarga mama to malgi mayumda lakli hanagumna to malgi lai khoiram bangkada makhoi puna pulap phaminari piba ngamban hai mama ai khoi ne laksari basi thawa yasinai khoi bu khudum chandringai pangthok piyaba thawa du pangthok lasi adu gangarangi wari makha adusu libiu haijegi haidna laklibani Tomana thabak asi aisu thujinbadi pamlabani natrabadi thawai asi mapang kanbasi asum hengalaklavani ana khoi lakpa yamna fari ngasidi wari ado loiba fawbali rage taro asumna tomalna wari makha ado liba hori salaire na mamagi minglena dubu tharoi haidana nungsina mingthonbiri tangna phangba mamomni sengnu rei pati lairembi sengnu leimagi mamomni haidana angang adubu palem panthawna thonbiba minglen ani punna sengnu thadoi parai hanbi haina khangnakhi nongma haukibana haukjikti senglau henbi awat apa leitabi ningthi jarabi awba pakhang kayagi thamoi huba ngambi laisa pungkak pharli lamta thagini panba numitni parai hanbi mayumdigi thoraktuna sengnu rei pat tamna lai pat mapalda laiba hi adu honduna padyai da hauriba thambalado hikli taibang kana amatanasu laikhoktagi hengamdraba thambalado parai hanbina heklaba thambal singado hi manungda hapchinduna mafam adudagi matek ama hi adu hontorli aduga ngai hak matam lenba oina hi holama nawado thamkhri makhwang biap liba tawdri ba siado laukthura nungsiba surda yamni ingna tapna khongba hawri nungsira Bashi gi makolda laisa tamliba lairang thambal singado haina humna jagoi sabagum lengleng salai ngaihak asumna Bashi adu khongamaga thengli haidana mayumda mu halakli heglak liba thambala sina mangol kasina mada pulamna thami fi asing mamana kopsinduna thamkhri tanja sida tonu lembi adu thurakuna haima isu halak ledana pare hanbina khumai hoi abok halai ado pabadi tonu lembina hana khoi pabadi lai khoiram ama satkhi thengla kani su hairam mani pare hanbina ado abo pabana maiba oibasi khulasigi oinadi yamna fai aduga pabana numidangda tinmu laimu asiba thawai kaudana sanabasidi fataba thabakni abokna khara haibiyo nasu madu yamna pamjadi tonu lembina khangdre tawri basi nangi pabana marolama haiba ngang ba laudabani
Kayarakno naboka laungnari basi hanba kauba laiti. Ihe nafinaro gado iso sotli hongdo ulao. Pare hanbina hoi abo asi haidana imungda sangkri. Lamta thagi humni pan manumit asi patkoi khulgi khunyai de laiba ima panthoibigi harauba numitni. Sahi khudingi pare hanbi asina singrei pa ki thambal hikaga lai khoinam lakpa miyoi singda yenbani. Hanagumna mamangi komongum lamtagi humni pan manumit asi ngasi oiri. Pare hanbi ayuk ngantan hauduna iru maita jaraga ngangleinaba faning ama setli. Ngangleinaba inafi apaba amasu lengjumda yansinduna Mangoldigi tapna kumtharakli. Sumang mayayda hauriba tulsi pambi dudagi makhongdagi laibak adu khara lauraga laibak aduda kit nam sinkri. Mingselgi yauda khai babna lamduna namkhiba oibana mapadi khara paitak satli. Pare hanbi mamaya du laiduna mangolda amukari. Ngarang fina kopsinduna thamlamba thambal singado fajana yomsinduna laibungda chatkadabagi sem saba loiri. Tonu lembi thorakduna haisu loirabo lao lao abok manam nambiragi. Pare hanbi sangsinduna makokta manam namalli. Aduga maboki makhong songna khoiramlaga non thalakbada pare hanbina haima aidi ikaw kawi aigi tawdri puthoraktriye. Tonu lembina lairamo abok lauthok piraki nafia sing selaga imungda amuk sangnuragano. Asi hairamduna imungdagi tawdri ado lauthok loduna masunu pida sinari. Pare hanbi tawdri ado lauraga makhwangdi yapsinduna mayumdagi thorakli. Pare hanbina laibung yaubada amaiba amaibi aduga laikai ahal khara amaga lairami. Oza pena khongmana laimangda famduna pena yakai rolado sai. Pare hanbisu laimangda sangsinduna khorumaga thorai. Laibung samhungi mataya amada famduna laikri. Ngaihak laibaga pena yakai rolado loikri. Amaiba amaibina laigi tawgadaba thauram singado mathang mathang tawba hawkri. Khunja miya amadasu mahai mahai athen pot hairuk kaba lakpasu haunari. Hairuk athen pot kaba lakliba mipung khudingda pare hanbina thambaldo amampi. Piriba thambalado masa masana ima panthoibigi khoya khada kacharabat ungda amuk masa masana isorgi laiman oina mayum mayumda punai. Adugu laiman ladubu kanganduna thammaga ana ayek yarko matamda isinga singmada haplaga thakpado phai haidana thajanai. Nupa amasu pare hanbigi manakta sanglaktuna thambalsi aigidi ahum pibiyo. Pare hanbi nupa aduda fat yengai. Nupa adugi isam samjaba ipang pangjaba mata oduda pare hanbina laknagi yauna asumna hairi. Kaigino masing akaknaba hairibadudi mi loinamak amang khaktani launaribasi. Nupa aduna aigidi tangai fadaba ama leibagine pibiro imagi khuya khada kacharuragi. Pare hanbi nokfe tauna sumna hairi. Hoine pirageni ado nangdi pangnasu udi kari laikai dagino min kari kauge. Nupa aduna aidi lairil pa sidai dagine mingna yoi miyai kawe. Pare hanbina khara khara koithora o sakhangnaba ase nangi thambalsi imagi thaugjal phangbo oyu. Yoi miyai nokfe tauna thambal adu lauri laimangda sangkhri. Pare hanbi yoi miyai da munna mamit ado koptani yengduna lehauri. Numidang oiramgi matamni ima panthoibigi sumangda jagoi khutek tambagi khunja miyam singado laibungda lakpasu haunari. Patkoi khulgi ima panthoibi haraubadi penan haraui. Amaiba amaibina laibok songbada maibigi tung induna jagoi sabasu sanadi. Patkoi khulgi khunja miyoi khuding pana tare thongna khaidu I. Laining thok pana lairemi pana khundil pat pana lairel pat pana segnurai pat pana pibarel pana ningol pana asumna tare thongna khaidu I. Patkoi khulasi pat ahumna konba mafam singasida laikai ahum thokna laiba oibana. Khundil pat lairen pat singnurai pat ahum masigi pana singasidi magi laikai natana yaubu yari. Aduga atay pana singasidi laikai khaidi yauningwa yauba yai. Tawadabu laining thok pana asidi subna tangi yung kai palaba piba khaki oi. Tawadabu laining thok pana asidi subna tangi yung kai palaba piba khaki panani. Lairini pana asu yung kai palabi maugisinga salabi laima singkhakini.
aduga pibaril pana asina pakhang singi oiba pana amani ningol pana asina yum pandribi laisa singi oiba pana amani pana khudingi pena khongba ani ani yaugani puna pena khongba tara mari saruk yagani pana taret mag imagi sumangda ikoi koina famgani aduga amaiba amaibina sinba thungna isinga sengba khiktuna sengdokani pare hanbisu ningthi jaraba fizet laitengduna ningol panagi makok singbi haibado oiri aduga amaromda pibaril panagisu yoimiyaina makok singi asumna ihan hana lairing daw pana jagoi katpa hawkri adudagi lairing pana amuk hawri mathang manaw naina khondil pat lairen pat singnurai pat jagoi katpa loikraba matung pibaril panagi amuk thoraktuna jagoi khute katpa hawkri parei hanbidi yoimiyai bu septha dana yengi karino karamba sakhenba pakhangdano itan adu khoidani yengliba mata laisona khangai hairakpani parei hanbi adu khangpre khangna haima hingsa bisidi karino tapna ngangu haibani mi takhini ai kanadasu yengdewani laisona hairi o khangjari nata taunuko pibaril panagi makok singliba pakhanga siman khreda itana mityang tamlibado parei hanbina laison ariembada pharak ngangnuko ai karisu khandeda ngasai thambal pibada thengnakhibagi asum yengbani ba phaganuko laisona haima wari sanari ngai jagoi loikhre aikhoigi amuk tari hagolo mi hawanakhre pibaril panagi jagoi kat loikhra matung ningol panagi su parei hanbina makok singna thoraktuna jagoi kat hauri tanaurabi khusa singaduna kolakpa jagoi khutekte yengliba miyam pumbagi mityeng ado parei hanbida oiri sakta suda lamba laita ningti jabi auba singi pungning busu sumatpa ngambi taibang lakta athoibi khoyum lakta atangbi singu magi mamomni mangfadroga thawaini khongna khuna sokfari mina kana yengfari simbal makal lamna ngangfari parei hanbi jagoi sana amuk yoimiyai tumin yengi yoimiyai swadu mangai nongmi tauraga parei hanbi bu yengchari adubu khangaudi jagoi sarambadagi laisolado masadu kariguma taurakli laimaide longna haithaduna tharo maru oladuna saptra ama taurakli mayamadu sensinaduna laisonu fanaba haidana hotnari amaibina sangsinduna yengbada khangli laisolgi masada ima panthoibi asina saidongni haibadu khangli amaibi amana mayam amukta handokpi kho khara lapna leibiyo nupi masa se kaisu thoidokpa tauroi aikhoi yengjagi laisol si hanadagi lainuksit leibana asumna tauribani parei hanmina laisol ado phabo yanboi tauri laisol di mamit usinduna makhut khudum tasinduna masadu thekto i masul dasu wa kayama hairi haibi ge tajo ngasi korong nongda nama aigi sanglen sumangda pana tariki jagoi katpadi palem nama oibi ain harau khoidana laubani adubu oigi lamdang oirakpi phani khoidong selibi khulensigi nujasi laisasingda challabi imo nungsibi pangmanasu pangida paima wakhal thelida nujamagi haktakta khulasi tumba tari awama sha langlagani seksilludo imo palem nama oibi panthoibi ainani imom nangu kanbang ngambre yengbigi seksilludo imo laisolgi waduda khunjami yam pombado mi painari laisol su amu gyan taadna wanthakri mi amani sangduna laisolado masi amada thangjinduna ningthijana pothahalli amaibina laisa singda onsinduna asumna hairi khonsigi laisa pumba imana leibauk selamliba misak ase asini haiba khangwa ngamdi aduna nakhoi loinamak imagi leimangda sango nasana na bukningda asoi ngam yohon bigunu haiduna thawni jaw laisa sing loinamak leimangda changduna magi khoiramnari amaibisu kothok samthok biba oina singa sengbada lairol khara soladuna loinamak khiktok piri asumna numit adumak hawkri ima panthoibigi harauba adasu numit mapalni harauratuna komsigi oinadi loisinkri yoimyaige pare hanbigasu nomogi asum naksilakpa helaktuna nungsibagi ipakta tapna khongdaba hawrakli yoimyaine pare hanbidagi sahi amaromdi hangani adubu thamoi ani asina nungsi silok nakrabada taibang kanana thingba ngamgani
ꯄꯥꯔꯩ ꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯔꯩ ꯍꯟꯕꯤꯗ ꯉꯥꯎꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯂꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯩ ꯍꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯩ ꯍꯟꯕꯤꯒꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯟꯖꯥꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯩ ꯍꯟꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯄꯥꯔꯩ ꯍꯟꯕꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯁꯩꯒ ꯉꯪꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯇꯣꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯆꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯐꯤꯡ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯔꯩ ꯍꯟꯕꯤꯅ ꯈꯨꯖꯥꯝ ꯍꯩꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯁꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯈꯨꯖꯥꯝ ꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛ ꯇꯣꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯔꯩ ꯍꯟꯕꯤꯅ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯔꯒ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯨꯕꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯩꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄꯅ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯥꯔꯩ ꯍꯟꯕꯤꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯊꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ ꯄꯥꯔꯩ ꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯊꯠꯄ ꯉꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯃꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯤ